Buenos días, tardes, noches, mis curiosos. Bienvenidos a Ferreteras en la Red. Molestias de garganta, tos seca, picor de nariz. Alivíalos de forma natural. Con la llegada del calor, la humedad en el aire o vapor de agua presente en la atmósfera baja considerablemente. Una humedad relativa buena debe estar entre el 40 y el 60% y puede llegar a descender hasta el 25%. Eso provoca sequedad de piel, molestias en las mucosas de la garganta, nariz, acentúa los síntomas de la alergia y empeora la tos seca. Una forma de aliviar estos síntomas es usar humidificadores o vaporizadores. Pero es importante mantener una buena hidratación durante todo el día. Humidificador o vaporizador. La diferencia principal es que los humidificadores producen una niebla fría y los vaporizadores es vapor de agua y conlleva el peligro con los más pequeños y puede producir quemaduras si estás muy cerca. Estos aparatos permiten aliviar estos síntomas, añadiendo más humedad al ambiente, pero llevan mantenimiento. Se deben limpiar con regularidad para evitar la aparición de legionelosis. Añadir agua al tanque con lejía o vinagre blanco y dejar actuar durante 30 minutos puede evitar la aparición de estas bacterias, al igual que la limpieza exterior. Nuestro horario en julio ha cambiado de lunes a viernes de 9:30 a 2 y los miércoles por la tarde abriremos de 6 a 9. Cerramos los sábados y si necesitas hacer alguna consulta puedes realizarla por WhatsApp. ¡Ande vas! ¡Suscríbete a mi canal! Y comparte con gente que sepas que le pueden venir bien este tipo de conocimientos. No te olvides de darme like y suscribirte al canal.